السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبك نستعين، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد. Mai wina ankakonda kumenya mwana wake pamaso pa anthu tsiku lililonse. Mwanayo sanali kulira kapena kuthawa kapena kudandaula kapena kulankhula chilichonse pa izi, koma m'malo mwake amaonetsa kuti ali pa mtendere ndi mchitidwewu. Patadutsa zaka zambiri, mwanayu anakula ndipo anakhala mnyamata wamphamvu ndithu, koma mayi ake sanasiyebe kumumenya pamaso pa anthu akalakwitsa. Tsiku lina anachita chimodzimodzi, anamumenya pamaso pa anthu, ndipo iye analira kwambiri mpaka ndevu zake kunyowa ndi misozi. Atachoka mayi akewo kutalikira pang'ono, anthu anamuthamangira nkuluyu kudzamfunsa kuti chifukwa chani walira ulendo uno pamene mayi ako akumenya. Iye poyankha uku akulira anati, ndisalire bwanji pamene ndikuona kuti mphamvu za mayi anga zachepano, ndipo kundimenya kwawo kwasanduka ngati kundigirigirisha chabe. Ndilekerenji kulira pamene khomo limodzi mwa makomo aku janna ili pafupi kutsekedwa. O Allah, pangani chisangalalo cha mayi anga kukhala khumbo langa lalikulu lomwe mungatipatse pa dziko lino. Allah, ayikeni mayi anga komanso mayi awina aliyense ku paradizo ya pamwamba ku munda wa mtendere. O Allah, dalisani moyo wa mayi aliyense yemwe adakali moyo, komanso apatseni mwayi pa dziko lino komanso moyo winawo. Ndipo amene akudwala achizeni mokwanira, komanso amene anamwalira kale achitireni chisoni ndi kuwaphatikiza ndi anthu abwino. Amin. Samalani, amayi anu ndi chuma chanu chomwe chidakali m'manja mwanu. Tiyeni tiyatsamale. Wahaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.